Biasana ise pe ia, raja, pemimpin, panglima, ise pe i doni enda, adi ulang tahunna, sada wariah, dua wariah, bage ngenca rayaken. Adi Yesus, ketubuhenna irayaken lebih sada bulan. Aku biasa bulan 11 nari, November enggo Natal. Natalku kari si pengabisen, Natalku kari si aku iundang khotbah si pengabisen tanggal 28 bulan 1. Labo bulan 12, bulan 1. Jadi bulan 1 pe lit denga piga-piga Natal. Rebih sada wari, rebih sada wari, empat kali aku Natal, rebih. Telu kali aku Natal i Medan, sekali i Banda Aceh. Jadi aku ndai kereben ndai jam 5 ndai denga seh jenda. Erkiteken mbiar aku ngenen Krispus saja maka. Jadi kuayak Banda Aceh nari hanya khusus gah berngi enda banci reh ku sugihen enda. Luar biasana ketubuhen Tuhan Yesus e pentingna. Janah itehndu nande bapangku, asa kai itehndu buena kita kerisen untuk ngerayaken hari Natal. Aku la kueteh berngi enda, apai kam panitia Natal, asa kai biayana Natal enda. Enggo kirandu kerina asa kai cimpata. Enggo kirandu asa kai tukur lilin e kerina. Enggo kirandu asa kai biaya-biaya si e kerina. Enggo kirandu asa kai anak-anak te ndai ku salon, nande-nande ku salon, tukur ka baju seragamna. Enggo kirandu asa kai ongkosta kerina reh kuta nari reh ku jenda. Senna nande bapangku la sitik e, la sitik. Janah adi kuakap, adi bicara Natal kitik-kitik saja, Natal kitik-kitik saja enggo genduari paling tidak kita keriken sen 3 juta, sitik e, sitik. Lang lit nge bas GPdI enda Natalna 500 juta sekali Natal, sewa gedongna aja 100 juta. Bicara 3 juta saja tiap Natal. Aku kuukurken lebe i Sumatera Utara lah. Bas GPdI saja lebe Sumatera Utara enda lit 1.600 GPdI. Adi kali 3 juta saja sada Natal, maka kita enggo ngkeriken sen 4,8 miliar. Padahal mekatep Natal sada gereja labo sekali saja. Kami kuakap, aku la kueteh, adi orang Elabora kuakap empat kali kuakap Natalna. APK Indonesia, Indonesia enda kebetulan aku departemen organisasi Majelis Pusat Gereja Pantekosta di Indonesia, seluruh Indonesia, membawahi 18.000 gereja. Cubaken kali 3 juta saja, asa kai senna, 54 miliar. GPdI denga, langa GBKP, langa Metodis, langa GBI, langa HKBP, langa si deban. Indonesia denga e, langa denga Asia, langa denga dunia. Maka adi kuakap, adi ikira kerina, asa kai kalak engkeriken sen untuk merayaken ketubuhen Tuhan Yesus, kuakap triliun-triliun kita kerisen. Untuk ngerayaken ketubuhen ise, ketubuhen sekalak si la pernah kita jumpa ras ia secara jasmani, secara daging. La pernah kita jumpa ras ia, labo kade-kadeta ia, ia labo kalak Karo, ia labo anak sugihen. Tapi nggit kita ngerayaken ketubuhenna. Uga maka kita nggit. Pasti. Maka nggit kita, berarti ketubuhenna e penting man banta. Kita berngi enda pulung jenda, tek kam e. Labo erkiteken kita kurang dahin. Cuba sungkun sebelah ndu e cuba. Gua teman kam kurang dahin ningen cuba. Lang, kita Kita seh sibukna, aku seh sibukna. Tapi reh kita i bas berngi enda ku jenda, erkiteken kai? Erkiteken ketubuhen Tuhan Jesus e penting man banta, erguna man banta. Adi la ngerai kita jenda. Uga maka penting ningku, erkite-kiteken, adi la erkiteken ketubuhen Jesus e. Begiken, adi la erkiteken ketubuhen Tuhan Jesus e, ku neraka kita kerina. Nande bapangku, begiken, bicara Jesus e la reh ia ku doni enda, ku neraka kita kerina. Kusungkun kam, adi la erkiteken Jesus, kai asamndu denggo bengket ku sorga? Kam nande-nande, bapa-bapa, adi la erkiteken Jesus, kai asamndu banci bengket ku sorga? Tedis kita denggo i pintu sorga, sungkun malaikat, ku ja atendu ena, ku bas ninta, kai asamndu untuk ku bas nina. Adi la erkiteken Jesus, la lit asamta. Tapi i bas babo doni kalak ngajarken bagenda, melalalah ban kinibujuren gelah kam ku sorga, tempa-tempa kinibujuren banci erbanca kita ku sorga. Begiken nande bapangku, kinibujurenndu, kinibujurenku la banci erbanca kita ku sorga. Aku enggo kudalani, kai kin sora, kai kin mimpi. Aku enggo mbelang taneh kudalani doni enda. Doni enda lima benua, lima benuana enggo kudedeh. Enggo kudedeh Amerika, Eropa, Afrika, Australia, Asia, kerina enggo kudedeh, janah kuperatiken doni enda la lit jelma bujurna sekalak Karo. Bujur Sitepu, bujur Tarigan, bujur Sembiring. Jelmana lo bujur. Tapi adi arah kinibujuren, la mungkin kita bengket ku sorga, sebab kai? Di samping kinibujuren, lepakta pe melala kang. Janah firman Tuhan ngatakenca, la perlu melala lepakndu. Sada saja lepakndu cukup erbanca kam ku neraka. La perlu melala dosandu, sada saja dosandu cukup erbanca kam bengket ku neraka. Aku ndai seh i Medan, pesawatku ndarat ia jam 1. Oke. Medan nari sisada ku babo motor e ku jenda. Melala lampu merah. Asal megara ngadi aku, meratah dalan, megara ngadi, meratah dalan, megara ngadi, meratah dalan. 10 kali aku taat, sekali kulanggar lampu merah, tilang aku tah lang? Uga maka tilang? Lalu ningku man polisi, ia, 10 ndai enggo kulakoken, sada nca kulanggar, gua nina, 1000 pe ilakokenndu, sada langgarndu, e enggo bias erbanca kam itilang, nina. Sekali-sekali reh kam ku rumahku, paksana ndeharaku, etepeti kal paksana ia erban roti bolu. Enggo ampar je 10 telor. Bu, Bu, banci kari pan kami bolu ndai? Banci, asal sabar kam ndai Maisa, nina. Sabar nge, sabar, gua pe ben tabeh nge nindu, begi. Jujukkenna mixer ku listrik. Grrrr. Buatndu tinaruh ndai, sada pecahkenndu, mejile, dua mejile, telu mejile, empat mejile, lima mejile, enem mejile, waluh mejile, siwah mejile, pesepuluhken biring, mbau, rembulu, enggo macik. Enggo rrrr na singgur, kusungkun kam timaindu denga tasa. Uga maka la timaindu adi sada ngenca macik. Tambahi dua nari si mejile uga kira-kira. Sada si macik ndai, e enggo erbanca harus ambekken kerina. Coba sungkun sembelahndu e, piga bas kam si macik teman ningen. Adi bas aku, bas, melala. Elah kerina, makana erkiteken arah kinibujurenta, perbahanenta lanai mungkin kita bengket ku sorga, e maka perlu Yesus reh ku doni enda. Nebusi kita, nggalari kerina utang dosanta. Nin cuba ayo temanndu sebelahndu e, cuba jerleng matana e, cuba. Nin, nin. Mejile ayona tah lang. Menurut kam kenca nindu ayona e, ia cocoken ke sorga tah ke neraka? Adi la erkiteken Yesus, neraka. Em pentingna Yesus e, e maka berngi enda sirayaken wari ketubuhenna. Mari sibegiken berngi enda kata Dibata bas Matius pasal 2 ayat 1 ras ayat 2. I bas kata Dibata nari mengenai ketubuhen Tuhan Yesus. Matius pasal 2 ayat 1 ras 2 nina bagenda. Kenca Yesus tubuh i Betlehem, i taneh Yudea, i bas jaman Raja Herodes, reh me kalak-kalak Majus i kepultaken nari ku Jerusalem, janah nungkun-nungkun, "I ja ndia ia raja kalak Jahudi si mbaru tubuh e? Enggo idah kami bintangna arah kepultaken, janah kami reh untuk nembah man bana." Lit kalak-kalak Majus i kepultaken nari. Pasti e labo Tanjung Barus nari e. Amin gia kepultaken jenda Tanjung Barus. Labo Tanjung Barus maksudna. Adi sebelah timurna pasti timur Israel, Babel, Moab. Reh ia, uga nina, "I ja ndia raja si mbaru tubuh e?" Berarti adi menurut ayat si ogeken kita e, maka Yesus e raja. Kerina kataken, "Yesus e raja." Adi aku reh ku kuta Sugihen enda, pasti aku merincuh alo-alondu aku sebagai pendeta. Erkiteken aku pendeta. Adi perjuma reh ku jenda, ia meriah ukurna adi alo-alondu ia sebagai perjuma. Adi bupati reh ku jenda, ia meriah ukurna adi alo-alondu ia sebagai bupati. Genduari adi Yesus e reh ku doni enda sebagai raja, maka ia meriah ukurna adi alokenndu ia bas pusuhndu sebagai raja, bas geluhndu sebagai raja. Amin gia adi kusungkun kam lit Yesus bas pusuhndu, pasti jabapndu kerina lit. Tapi penungkunenku, lit gia Yesus e bas pusuhndu sebagai kai? Tah sebagai temue nge? Labo sebagai raja. Begiken nande bapangku, begiken, terutama kam anak kuta Sugihen enda, begiken. Kerina jelma, kerina jelma i bas kegeluhenna pasti lit bas sada si jadi raja. Kai e, macam-macam. Kerina jelma, kerina jelma, ise saja. Lit bas pusuhna e, em si pentingna kal, em rajana. 2 tahun si lewat, wari Natal bagenda, aku iundang untuk memimpin diskusi Natal, diskusi Natal. Si ngundang aku PJJ Citra Garden Medan. Bagenda ka pulung. Reh ningku bagenda, "Nande bapa turang senina, lope denga kita diskusi tentang Natal." Nungkun aku lebe, "Menurut kam, i bas kegeluhen enda, kai nge enda si pentingna?" ningku. Maksudku si pentingna, untuk si em si mbuena sibereken pikirenta, untuk si em sibereken si mbuena waktuta, untuk si em sibereken si mbuena gegehta. Kai si pentingna i bas kegeluhen enda? Nungkun aku, sada bapak-bapak njawab, "Aku lebe pendeta," nina, "Kam pa ya, kai si pentingna?" ningku. "Duit," nina. "Uga maka duit nindu?" ningku. "Adi lit duit, kai pe jore," nina. Jadi rajana duit. Kusung, "Lit denga si deban?" ningku. "Aku, Pak," naka sada bapak-bapak je. "Ya, iya kam pa, kai si pentingna?" "Adi menurut aku, Pendeta, si pentingna labo duit, si pentingna kesehatan. Man kai melala gia sen adi sakit-sakit," naka, payo ka. Jadi man bapa si peduaken ndai, rajana kesehatan. "Lit denga sada nari?" ningku, sada nande-nande. "Aku, Pak Pendeta," nina. "Ue, bibi, kam kai si pentingna menurut kam?" "Adi menurut aku, Pendeta, si pentingna bas kegeluhen enda anak. Melala gia sen, sehat gia, adi gutul kerina anakna, man kai?" nina, payo ka. Jadi rajana anak. Berngi enda kusungkun kam, ise jadi raja bas pusuh peratenndu? Ukurken bages-bages. Ise si erkuasa i bas kegeluhenndu? Umumna i bas babo doni enda, si megegehna kal, adi la Yesus, adi la kencang Yesus e jadi raja bas pusuh peratenna, biasana bas babo doni enda si jadi raja bas pusuhna sen. E maka bas Lukas pasal 16 ikataken Tuhan Yesus, "Tidak boleh orang bertuhankan Allah dan Mammon." La banci dua dibatanta nina, pilih Dibata tah sen, Mammon e sen. Pilih apai dibatandu. Berarti Yesus e saingen akapna sen e. Meriah ukurndu berngi enda ku jenda? Meriah? Bicara lit nde jelma, "Lo pedah kami ku Natal, eta gawah kita ku Perapat, mulih kari kubereken bandu 10 juta," nina, "Ku Natal nge kam tah ku Perapat?" Natal tah Perapat? Perapat. Artina dibatandu sen. Enggo agak ndekah sitik, 10 tahun ah enggo. Lit sada kuta teruh Deleng Sinabun. Lit sada jabu, suanna kentang 1 hektar. Mejile kentangna ndai. Pas rega kentang merga. Ai enggo candat sen kita sekalenda, mama Ucok nina kadu, ari-ari adi enggo kari rani kentang te kuga nge si ban sen e. "Ayo renovasilah rumahta, Pak," nina. "Aku tukur teko motor, ai pe lo dalih." Jadi enggo banna rencana-rencana erkiteken rega kentang paksana meganjang, kentangna mejile. Cocok, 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 nina. Jadi sada wari kandu mulih perbulangen. "Mama Ucok, la tinggal kok ngerance kal dagingku e. Kam sekali mompa ku juma tau," nina. Semangat si ndehara bikin. "Woi, lo dalih, lo dalih," nina. Kantingna kadu pompana ndai, lawes ia ku juma, seh juma isina pompana ndai alu lau, jage lawes ia ku sapo mbuat obat, seh sapo he, bingung ia, ban melala kal je botol-botol obat. La tehna si apai si ban pompanken. Kam bapa-bapa, banci aku nungkun, Pak? Bapa-bapa, banci? Banci. Apai regan kentang asa ndehara? Ula kena ngaloi. Gua apa? Apai regan kentang tah ndehara? Ndehara. Kerina ndehara katakenca, "Haleluya," nindu. Nina bapak-bapak, "Regan ndehara asang kentang, puji Tuhan." Lawes ndehara ndai dungna, lanai tehna man pilihen. Handphonena ka pe la lit dungna, alu iman, dengan iman dalam nama Yesus na, buatna Roundup. Tamakenna ku pompana ndai, pompakenna. Pagina ku juma perbulangenna enggo me lus kerina. Apai ergan kentang asa ndehara. Sayang kal, sayang kal kedungen kejadian ndai la mejile, sebab ulihkenna ndeharana ndai. Je terbukti, je terbukti regan akapna sen, asangken ndehara sekali pe. Kuakap isugihen enda labo lit kalak perjudi malang, kuakap pe labo lit si ngaku. Uga maka kalak nggit erjudi, erkiteken dibatana sen, rajana sen. Si penting menang aku dak sen, kalak kai ngandung jah, ruk-rak jabuna erkiteken talu erjudi, la urusenku, pokokna, dan aku sen. Artina dibatana sen, kalak perjudi, ise pe ia. Pasti rajana sen. Tehndu uga maka i Banjarbaru ah lit jelma ndayaken dagingna, kulana, gelukna, dayakenna. Diberu mejile. Tapi ia jadi pelacur. Dayakenna dirina ban kai, ngaya-ngaya sen, erkiteken kai, rajana bas gelukna sen. Ise jadi raja bas geluhndu? Lit deba rajana jabatan. E maka gua pe carana gelah dat jabatan. Bahasa Indonesia ilmu belah bambu, nah, tentu ilmu belah bambu. Adi kalak naka buluh, ujungna takal lebe, uak sitik, dedeh sembelah, angkat sembelah, la ia peduli ise pipi, dedehna gelah aku ku das nina. Artina bana jabatan e jadi raja. Lit deba, lit deba, anakna jadi raja, terutama pernanden e. Aku pernah, bagena pernanden kak ndu, aku adi la erkiteken anakku e, ndekah maka mindo mulih nina. Jadi ia la mindo mulih, labo erkiteken kata Dibata ngatakenca la banci simulihen. Ia la mindo mulih erkiteken anakna e, artina rajana anak. Labo Dibata rajana, labo Yesus rajana. Lit deba rajana kesehatan. Ai maka jam 4 pagi-pagi pe enggo medak olahraga gelah sehat. Ngoge kata Dibata 10 menit pe la sempat. Kataken man sebelah ndai, labo kam katana. Tapi nande bapangku, begiken enda. I bas pengalamanku, aku umurku genduari enggo 69 tahun. Tahun si reh berkat. Gelah pas pagi 70 berangkat. Bas pengalamanku, si mekatep kal jadi raja i bas kegeluhenku, adi aku guna, labo sen, labo kesehatan. Si mekatep jadi raja bas geluhku, diriku sendiri. Aku jadi raja bas geluhku. Kai tanda-tandana? Adi lit dua sora ngerana bas, sada sora Dibata, sada sora pusuh peratenku, pusuh peratenku e rusur menang. E tandana jagon aku, aku jadi raja. Erpagi-pagi e ngerana bas pusuh peraten, ertoto lebe. Sembelah nari ia lau sempat. Apai si menang? Adi menang sura-sura dagingta, kita jadi raja. Adi sada sora, ula kitik ukurndu ngenen si anu ah, ia, lo terbane naka sada. Adi menang ukurndu e, berarti dirindu jadi raja. Labo Yesus jadi raja. Maka lit, banci saja lit Yesus bas pusuhta, tapi ia labo raja i bas pusuh peratenta. Maka melala jelma kepahiten, kai cakap Karo kepahiten. Nukah kal kitik ukurna. Sitik-sitik kitik ukurna, sitik-sitik kitik ukurna. Banci bas hari Natal pe kitik ukurna. Gua ma kitik ukurndu? Anak kalak e rotina dua, anakku sada, naka. So roti, 1000 perak nge roti. Egois. Diri sendiri. Uga maka melala ersenina rubat. Senina. Aku lit temanku, Sumatera Utara enda mungkin ia si bayakna. Bapana katangku. Siwah ia sembuyak. Genduari jumpa kantor polisi, jumpa pengadilan, 5 lawan 4. Ban kai e, ban kai e? Ego. Nande ras bapa lampas mate. Jadi kami me, ya, nekolahken agi-agi seh dung e enggo erjabu kerina, maka sada wari pulung kami. Arih-arih kami je. Gua nge enda ban. Mesera bagisa. Adi sen ma gampang. Di, engko sejuta, engko sejuta, sejuta. Enda la sen. Melala rumah, melala motor, melala juma, melala emas. Gua ningen bagisa. Sulit bagisa. Tapi dungna arih, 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 reh ningku bagenda. Situhuna, si pentingna, labo soal warisan. Adi buen gia kena malo persoalan adi kena agiku. Buen gia aku malo persoalan adi aku abang kena. Si pentingna genduari uga carana, gelah kita ersenina sada lalap arihta. Gelahna kita ersenina si sempat-sempaten. Gelah tiap kalak e belasken kalak enggo gelarna ni bapanta. Ih, sangap kal si anu barenda ari anakna sada kerina arihna. Lebih penting daripada warisan. Maka seh genduari si terjadi. Agi-agiku, masih anak-anakna teleponin aku, patang-patangana, kai nak ningku. Nandangi meja hijau, jaga ningku. Perlu aku laptop patang nina. Asa kai ko perlu ningku, 3 juta na. Pagi kukirimken 5 juta ya ningku. Ban kai, ban persaudaraan, perseninan lebih penting dari warisan. Tapi ego tadai, ego menang sendiri, rusur, erbanca kita la siangkan. Tapi tehndu nande bapangku, begiken, begiken nande bapangku, begiken, begiken, begiken. Ego tandai kang. Ego ningen e, pangan-pangan kai nge atendu. Ego e ertina mementingkan diri sendiri. Ego. Ego e me si erbanca kita rusur bene. Tehndu uga kalak Afrika nangkap kera? Labo tembakna. Buatna tualah, galang, lubangina, arah das kitik lubangna, siat-siat tan kera, tamana ku bas batu, berat setengah, tamana babone kersik, tamana babone kacang. Jadi cebuni si erburu ndai, la ndekahsa reh kera. Cik, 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 nina kai e, nina, nina ku bas i. Lit kacang bas. Ih, tabeh kalak i rete. Tamana tanna ku bas, mesera pitet. Tapi erpala-pala, erpala-pala. Dungna masuk tanna ndai ku bas, raukna kacang ndai. Jadi rintakna tanna ndarat, lanai banci ndarat. Atendu ndai ku bas bage tanna, genduari enggo bage, lanai ndarat. Gua pe bana la ndarat, gua pe la ndarat. Mulai ia mbiar, ci, ci, ci. Kusungkun kam, mesera kin mulahi tanna ndai bas tualah ndai nari? Mesera tah, mesera, mesera tah noka. Uga maka la pola. Uga maka la pola, egona ndai. Adi enggo bas tanku e ula gas-gasi nina, jangta nina. Reh si beru, Reh si erburu ndai narat ia. Gua berita selehna nina keltok. Kai si erbanca ia mate, labo kacangah ndai. Asal pulahina kacangah ndai, pulah tanna, egona, egota, peraten dagingta, e rusur si erbanca kita bene. Kusungkun kam pernah begindu kalak e, denga reh gereja nari. Ndarat gereja nari, dalan, "Aku labo kuakap cocok kata Dibata ndai," nina. "La kuakap cocok kata Dibata ndai." Gegehen egona. Asangken kata Dibata. Pernah idahndu kalak nembah gana-gana? Tah kalak Bali, tah kalak Cina, berstagiah pe melalang patung-patung bas kede-kede. Pernah idahndu kalak e nembah gana-gana patung? Pernah? Pernah? Alau isi, megang ban sorandu min. Aku latih kuakap. Gia gelah pedas dung ya. Pernah? Pernah. Kusungkun kam, patung si sembahna e seri tah la seri? Seri kerina tah la seri? La seri. Uga maka la seri? Sebab pilihina dibatana bagi sura-surana. "Aku siah la kuakap cocok, gedang kumisna," nina. "Aku siah la kuakap cocok, botak kuakap," naka. "Aku siah la kuakap cocok, idah beltekna," nina. "Kuakap cocok, kuakap cocok." Labo ia pecocok diri ku Dibata, Dibata atena pecocok diri ku ia. E maka ban sada pe la kana cocok, lawes ia ku tukang patung, "Banci patungku sada, nak," nina. Kai ban, emas, perak, kayu, kayu saja, ia ngkak rebane. Ban takalna ban, ban matana ban, dua tah telu, dua saja. Pitpit tah bendil, bendil. Ia reban, ban ipenna ban, ban cupingna ban. Ikungna gedang tah gendek, gendek saja. Bokna ban, ban, jergal tah langkem, jergal. Cetna mbiring bentar tah megara, mbiring saja. Ia la reban. 3 juta nana galarina. Keca seminggu dung, babana ku rumah. Tamana ku meja, saganna lilin je, tamana je cimpa, tamana galuh, rimo, erciu. "Oh, Dibatangku," nina. Pas bas wari si ndai, patungna ndai beluh ngerana. "Terbalik, Bapak," nina. "Labo aku Dibata, kam nge Dibata, sebab aku itepa bagi sura-surandu," nina. "Dibata," nina, tapi ia la erban. Bas pusuhna e, "Dibata pe ningku, adi dua ateku matam, dua. Adi mendil ateku, mendil ate-ateku engkau," nina. Melalang jelma ngikut Yesus e pe bage, ngem kataken kata Dibata i gereja, labo ia nggit ngelakoken kata Dibata. Atena si cocok akapna e lakokenna, si la akapna cocok la lakokenna. Kataken lebe mam. Kataken man sebelah ndai lebe. Pepe barana. Bage gia nina pendeta lo kita katana ning. Ula kari kita ka kari ukurndu ngenen aku. Lit kap bas kata Dibata contoh. Sekalak anak perana si bayak. Bayak ia, reh ia man Yesus. "Guru, gua carana maka dat aku kegeluhen si rasa lalap?" Ya, nungkun mericuh ka ia dat kegeluhen si rasa lalap bagi kam ras aku seri e. Rehna Yesus. "Pertama, nak, ula munuh." "Cocok, cocok kal kuakap, cocok," nina. "Peduaken, ula erlagu lahang." "Cocok, cocok, cocok. La mejile, cocok, cocok, cocok," nina. "Si debanna, Guru?" "Peteluken, ula ko nangko." "Ih, cocok, pinangko la mejile, cocok, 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 cocok." "Lit denga, Guru, lit denga." "Ula ko erbual." "Nai, cocok, cocok, cocok." "Payo kal katandu e, Yesus, payo." "Lit denga, Guru?" "Lit sada nari. Hamati nande ras bapandu." "Cocok. Nande ras bapa harus ihamati. Cocok, cocok. Lit denga, Guru?" "Sada nari kal. Mulih kam dayaken hartandu, bereken man kalak musil." "La cocok," nina. Enem begina, lima cocok akapna, sada la akapna cocok. Dungna kai tadingkenna Yesus, lawes ia. Ukurken min, erkiteken kinibayakenna ia kebenen Yesus. Erkiteken kinibayakenna ia kebenen sorga, kebenen keselamaten. Menurut kam, jelma si erkiteken kinibayakenna kebenen keselamaten, e kalak pentar tah kalak bodoh? Pentar tah bodoh? Bodoh! Bicara kita si jadi anak perana ndai, kai si silakoken? Bage kang, seri kang ras anak perana ndai. Aturna la bage. Nina Tuhan bagenda, "O Abraham." "Kai Tuhan?" "Baba anakndu si tonggal e ku Uruk Gundaling." "Geleh i joh," nina. "Apai beraten, dayaken harta tah munuh anak?" "Pasti beraten munuh anak." Lakoken Abraham, lakokenna. Mate anakna ndai? Lang. Uga maka lakoken Abraham, erkiteken i bas pusuh Abraham, Yesus e Dibata e ergana sang anakna, Yesus e jadi raja. Nande bapangku, bas berngi enda, sekali nari, mungkin enda penungkunen si perlu jabapndu bas berngi enda, i bas pusuhndu. Ise si jadi raja i bas kegeluhenndu? I rumahku, aku jadi raja. Selain Yesus ya, soal Dibata. Bas rumahku, aku jadi raja. Aku nomor sada rumahku. Kai ertina aku jadi raja? Berarti i rumahku aku si bertanggung jawab. Adi reh ndeharaku, "Pak, lanai lit berasna," e tanggung jawabku ngurus ndarami beras. Adi nina anakku, "Pak, pagi musti galari uang sekolah," tanggung jawabku untuk ndarami sen galari uang sekolah. Adi reh anakku si deban, "Pak, pagi nina guru, tukur baju seragam," tanggung jawabku. Erkiteken aku jadi raja, maka aku si bertanggung jawab. Nande bapaku begiken, adi kam jadi raja bas pusuhndu, kam si bertanggung jawab sendiri bas kegeluhenndu. Adi Yesus si jadi raja bas geluhndu, Yesus si bertanggung jawab bas kegeluhenndu. Apai kam pangen, kam si bertanggung jawab, tah Yesus si bertanggung jawab? Adi kita sendiri bertanggung jawab, kengasupenta terbatas. La kita ngasup. Adi Yesus, baru suruh sindeken, "Bagi Tuhan." Sambung. "Tak ada yang mustahil bagi Tuhan. Tak ada yang tak mungkin." Man Dibata la lit si metahat. Kai saja banci bereskenna. Adi bage, uga maka la ia si jadiken raja, gelah kai pe persoalenta banci bereskenna. Aku erlajar mempraktekken. Jadi aku melala ka jelma bage mekin, ngerana beluh ia, rana ndai pe la lakokenna. Ngajari kalak e beluh ia. Lit barinda anak tiga panang, tapi gundari enggo mate. Tiap kerja-kerja, ia rusur ngerana, mereken telah-telah. E gia, lope ngerana, "Kai gia ningku kari, ula ninja buku," nina. Ia si nangger-nangger nakanna ras ndeharana ka, aduh. Jadi melala jelma bage ngisap ane, kurang ajar, ngisap ko ndai. Ui, bo. Awas ko ya, sekali nari, kuwali-wali ko. Awas, sekali nari kuidah ko ngisap, kupelawes ko rumah. Ula ko ngisap ya. Ui, bo, ui, bo. Enggo teh. Tukur lebe gudang garam sebungkus teh, naka. La ranane la cocok ras kegeluhenna. Ia sendiri pedah-pedahne la lakokenna. Aku erlajar, seh genduari, aku erlajar denga. Gelah kai si kubelasken, aku sendiri pe kulakoken. Bas pusuhku labo sen jadi raja. Yesus jadi raja. E maka Yesus si bertanggung jawab. Uga ningku nekolahken anakku, anakku empat. Waktu si nguda SMA, kakana teluna enggo kuliah e. Sada USU, sada IUI, sada sekolah tinggi bahasa asing. Masa sekolah. Tapi uga cara Tuhan memelihara aku. Asal lit senku, enggo reh sura anakku, "Pak, lit senndu," nina. Lit. Adi tupung la lit sen, la ia mindo-mindo sen. Malah udah alih ada bagi asal pindona lit senta, la lit senta la pindona. Em kan Tuhan e, ajaibna. Tuhan e, maka pas nge ula rende ngenca kira. Mari siendeken. Ku tahu Bapa, ayo, peliharaku. Dia baik, Dia baik. Rende. Ku tahu Bapa pelihara. Gia bas kuatir rusur. Biar rusur sangsi, tapi babah e, ku tahu Bapa peliharaku. Adi Tuhan tuhu-tuhu jadi raja, cukup kena keperlunta. Soal kesehatan nindu. Dek, adi ngerana te kena, ngata kena gelah kubereken mi kena sekali pegancih kita, ya. Lah aku ngadi-ngadi ganti si kena lebe ngerana, jadi aku ka kari bage. Soal kesehatan. Waluh kalak kami pendeta. Dalan-dalan gawah-gawah nge piknik ku Penang. Seh kami Penang. Adi ngom kita seh jenda, kalak e kerina reh ku jenda check up, check up, gua maka kita la check up. Nina temanku, "Check up," ninta. Check up kami, waluhna. Periksa dareh, EKG, si tempel-tempel lah ndai kerina. Jage treadmill, treadmill bage. Jage dung e nina dokter bagenda. Kena si waluh e, si sehat nakal ibu enda, nina. Tuduhna sada nora, diberu sada pendeta. Ibu e si sehat nakal, kadena pe la lit masalah, nina. Je? Si mberat nakal bapa ena, tuduhna aku. Kam bermasalah, jantungndu sangat bermasalah. E gia adi pasti atendu 100%, meteh kesehatanndu, katerisasi kam, nina. Asa kai? 10 juta ia merga kal niku. Reh ndeharaku, Pak, katerisasi saja, lit kari senta, lo dalih, lit kari nina, ban ngukur-ngukuri ukurna, sak diberu makhluk halus mekin. Halus perasaanna maksudku. Jadi, ngukur-ngukuri perasaanna, ya, oya, oya, ningku katerisasi. Tehndu katerisasi, cara katerisasi, isayat je pembuluh darehku, bas pahaku e isayat, jage itamaken sada cairan ku bas, ku pembuluh darah. Cairan enda dalanina kerina, kerina pembuluh darah i bas dagingku e dalanina kerina, janah ku ja ia lawes banci syuting. Banci lit alat ngenenca ku ja ia lawes. E maka enggo eteh dungna, adi i ja si sumbat, seh ia je mulihken ia, berarti sumbat. Oke. Adina meserakan erdalan berarti enggo menyempit. Oke. Jadi dung e, 4 jam aku katerisasi, dungna baba aku ku sada ruangan komputer, nin min endam jantungndu ndai, Bapak, nina dokter. Nin min e telu pembuluh darah penting, sada enggo sumbat 100%. Sada enggo sumbat 85%, sada nari enggo sumbat 75%. E maka pembuluh darahndu dari 300%, tading 265% nari ngenca. Dari 300%, tading 35% nari ngenca si berfungsi. E maka lanai kam banci mulih, lanai kam banci khotbah megang-megang. Adi megang-megang kam khotbah, banci rempet je jim jantungndu e, nina. E maka, Banci ring doktor ningku, lanai banci ring. Banci ibalon ningku, lanai banci balon. Operasi bypass ngenca nina. Adi bypass tehndu. Kuturiken kari gua kalak bypass mbiar ka kam. Adi bypass aku umpamana, sayatna tenten kuai, buatna jantung kuai, pedaratna. Sayatina kerina orang, pedaratna tama ku kulkas. Jantung e. E maka buatna sada mesin, tamana ku bas menggantiken jantung ndai. E maka operasina, apai ndai si sumbat, sambarina uratna, buatna urat nahe e, sambarina, kenca enggo kerina enggo normal, e maka buatna ka jantung bas kulkas ndai, tamakenna ka ku bas e adi bypass. Reh ningku bagenda, "Ah, mulih aku ku Berastagi lebe ah," ningku. I bas pusuh peratenku, "Ah, longko Dibata," ateku. Nina pusuhku bagenda, nina pusuhku, "Kerina jelma si nggeluh i bas babo doni enda enggo itentuken Dibata uga denggo carana mate." Labo doktor si menentukenca. E maka mulih aku seh i rumah, ningku, "Oh Tuhan." Nina firman Tuhan, "Erkiteken ugah-ugahndu, lintang-lintangndu, bilur-bilurndu, aku enggo malem, aku tek Yesus, aku enggo malem." Dere ningku, "Tuhan, kuoge firman Tuhan, firman Tuhan ngatakenca, adi lit kalak sakit, kutamaken tanku ia malem, enggo melala jelma kutotoken malem, tapi sendah sakit aku, Tuhan. E maka kutamaken tanku i bas jantungku e, bereken bangku kemalemen i bas gelar Tuhan Yesus, malem," ningku. Enggo 10 tahun seh sendah nggeluh denga aku. Doktor si biasa merawat aku pe enggo mate. Adi Yesus jadi raja, iberekenNa man banta kesehaten. Adi Yesus jadi raja, ndai rende ndai, Mamre ndai, uga nina, bas jabuta, ingat gua barenda pasu-pasu barenda. Tapi ternyata i bas keluarga-keluarga melala masalah. Ban kai? Yesus la jadi raja. Adi Yesus jadi raja, pasti bas tengah-tengah keluarga la masalah. La masalah. I rumahku, bas kamarku, lit sada jam bagenda, jam ceda-ceda. Enggo ndekah, 15 tahun enggo lit kuolah-olah bas kamar. Enggo ceda, lanai terpakena. Ma heran kandu, man kade ku ngolah-ngolah jam. Adi ceda-ceda kang. Jage jamku melala, kuja-kuja aku laus bereken kalak e jam. Enda si kupake Batam nari bereken kalak. Jenda kertah piga ka jam bereken namikin. Tapi genduari i rumah pe lit denga jam si meherga ndai. Langa buka, melala jam. Pernah hari Natal bereken kalak bangku jam 40. Jalah pasange pe ateku. E maka tiap jumpa ras hamba Tuhan kucikap tan e, adi la lit jamna, de, waduh ni. Aku melala jamku. Adi bage man kai olah-olah kandu jam ceda-ceda bas kamar. Tendu gama kuolah-olah, la kunin jamna enggo ceda ras la ceda. Si kuperdiateken rusur, si kuingat rusur, ise si merekenca jam e man bangku. Kaka tua kami, kaka tua kami, ia kitik denga ku erlajar-lajar erdalan denga, enggo ia laus ke luar negeri, 60 tahun lebih. La pernah mulih, la pernah kirim surat, la pernah nelpon, la pernah SMS. Bagi kalak mate, kalak mate gia malo pernah SMS-na kita. Rempet kapndu kira-kira 10, 15 tahun si lewat, rempet ia reh, ia, meriah kap kami, ngalo-ngalo sabap bai kami ia dalan-dalan. Reh nina, aku pe meriah ukurku ngidah-ngidah kena. Ia tading i Kanada, ia erdahin bas Pertamina Kanada. Meriah ukurku ngidah kena. E maka tahun si reh, reh aku ras kaka kena, gelah idah kena kaka kena ras anak-anakta kerina. Ue, ue, bang, ue, bang, time kami, time-time kami. Sahun ia reh tahun si reh, la sahun. Aku ku jo nguburken ia. Mulih ia mate, aku ku jo. Jam ndai pemerena. E maka kutamaken je asal kuidah jam, kaka tua reh, ateku. Labo kuninjam piga ndia ateku. La, lanai kuninjam piga. Sanga kueteh ceda. Asal kuidah, kuinget si merekenca. Asal kuidah, kuinget si merekenca. Si kundul pernanen arah lebe, ai ndehar aku. Kari sungkunndu ia, uga Pak Surbaktiah nindu. Pasti bagi jam ceda-ceda nina. Adi bage uga maka la kami rubat. Tehndu kai sebabna? Sebab labo ninna kelemahenku, labo ninna kekurangenku. Ingetna rusur aku enda pemere Dibata man bana. Ia pemere Dibata man bangku. Lang lanai bukok mejile bagi si barenda. Barenda langsing gundari langsung. Tapi labo, tapi pemere Dibata man bangku. Itehndu, begiken nande bapangku. La mungkin kita banci ngkelengi sekalak jelma adi la ateta keleng pemerena. Adi keleng ateta sekalak jelma, pasti pemerena pe keleng ateta. Adi keleng atendu Yesus, harus keleng atendu ndeharandu. Erteken ndeharandu e pemere Dibata. Adi keleng atendu Yesus, harus keleng atendu perbulangenndu. Erkiteken perbulangenndu e pemere Dibata. Amin gia ceda-ceda. Adi keleng atendu Dibata, pasti keleng atendu anak-anakndu, so anak-anakndu e pemere Dibata. Adi Yesus e jadi raja, kerina persoalenta beres. Sebab adi Ia jadi raja, Ia si bertanggung jawab. Nande bapangku, nande bapangku. Uga gia mate kita pagi sada wari. Apai kam kira-kira si la mate-mate? Angkat coba tanndu coba. Gelah sibaba pagi ku Medan, sipak si malingkar. Kita pasti sada wari mate. Kenca mate, adi mate aku pagi, kuburken i Berastagi, reh kam ya. Ya bereken pertangesndu 20.000, ah. Reh kam. Tapi kulang kue ngenca idahndu, tendingku, rrrr, seh ku sorga. Kusungkun kam nande bapangku, seh kita denggo pintu sorga. Ise denggo si bertanggung jawab untuk kegeluhenta, erbanca menjamin kita bengket ku sorga? Adi la Yesus jadi raja, kam sendiri si harus bertanggung jawab. Adi kam sendiri bertanggung jawab, lanai lit harapen untuk ku sorga. Aku lit temanku barenda sada. Aku rumahku bas stasiun Berastagi ah. Jadi kenek-kenek raunah temanku. Lit sada gutul kal. Barus mergana. Reh ningku man bana, "Barus." "Kai, Pendeta?" "Ula min gutulsa," ningku. "Gua maka bage nindu?" "Ia gelah ku sorga," ningku. "Aku pe maka la kutanggungi gutul e, gelah ku sorga nge ateku naka." "Gua maksudndu?" ningku. "Ka, gelah nembeh kal ate Dibata e. Maka tangkapna pagi tanku e, asa gegehna benterkenna ku neraka, ban megegehsa lewat neraka, masuk sorga," nina. Gundari enggo ia mate, kuakap labo silap Tuhan menterkenca. Pas banna. Uga pe adi tedis nge denggo kita i lebe-lebe pintu sorga menghadap man Dibata. Ise pagi si bertanggung jawab? Erbanca banci kita bengket ku sorga. Begiken i bas teruh langit si meganjang enda, la lit ise pe si banci menjamin kam masuk sorga kecuali Yesus. E maka jadikan Dia jadi raja i bas kegeluhenndu. Nah, tah lit ena tah lang, tah lit ena tah lang. Aku bage nini bulang merenda bangku, dapet nangkai bulang ningku. Tehmu maka aku ku gereja nangkai bulang ningku. Adi lit pagi sorga e, runtung, adi la lit bali-bali nina. Aku kecilakan di bulang e ateku. Lo ia teksa lit Dibata e. Melala jelma maka lit denga kalak erjudi. Maka lit denga kalak erlagu lahang, maka lit denga kalak rubat, Maka lit denga kalak ngasa baleng, pasti la ia tek lit Dibata, adi tek ia lit Dibata, la lakokenna e. Tapi si heranna aku, melala kalak la tek ngenen Dibata, tapi mbiar ngenen begu. Melucu e, begu tek ia, Dibata lang. Enggo mamang tiku e. Oke. Ngadi ndia, lang ndia, ngadi ndia. Sitik nari kali ya, sitik nari. Sitik nari ya. Langa buka mergeh cimpan ndai, langa. Cuba nande bapaku bayangkenndu. Musa, pimpinna kalak Israel ndarat i Mesir nari. Asakai buena, icatat bas Alkitab, dilaki saja si umur 20 tahun ku datas, si ngasup erperang, jumlahna 600.000. Lenga diberu, lenga anak-anak. E maka menurut piga-piga ahli teologia, kurang lebih sekitar 2 juta nina. Berarti kira-kira bagi penduduk Medan ah me buena si man pimpinen Musa ndarat i Mesir nari. Persoalenna 2 juta e man beren man tiap wari. Jagai la sempat ngadi nuan-nuan. Sa erdalan rusur, erdalan ia rusur. Enjagai kalak Israel enda igelari bangsa yang keras tengkuk. Kai cakap Karo keras tengkuk? Mekeng. Cikup kudukndu ce, mekeng tah lang. Kalak Israel mekeng kerina, e maka jongot-jongot, merawa, menuntut, jongot-jongot, merawa, menuntut, jongot-jongot, merawa, menuntut. E ngenca seh dahina. Dahina Musa. Musa, Musa. Ai, mate atem kami kerina kejenda. Pak, kai pan kami, apai nakan do? Adi kalak Israel nakanna roti. Apai roti ndai, apai roti ndai? Guangka endu adi 2 juta kalak mindo roti, kuja buat Musa. La lit Indomaret bas padang gurun ah. Tehndu uga ban Musa, tehndu uga banna, pajekkenna rumah Tuhan, tabernakel kemah sembayang, ibanna je sada ingan peti perjanjian, i jem Dibata e ringan, reh ia dahina, "O Tuhan, Kam Raja kami, Kam si bertanggung jawab kerina Tuhan, mindo roti kalak Israel enda." Ugana Tuhan, beres, mulai pagi, asal pagi-pagi medak i lebe-lebe rumahna, enggo lit kerina manna nina. 40 tahun dekahna. La perlu ia nuan-nuan. Asal erpagi-pagi medak ia, enggo lit je si man pangan. 40 tahun. Beres ban Tuhan tah lang? Beres. Pagina reh ka kalak Israel, "Musa, Musa, roti lalap, roti lalap, apai lau man inemen?" Kuja ka buat Musa lau bas padang gurun ah, la lit jah Aqua. La pada batang kayu, dukut pe la lit. Bingung Musa. Lawes ka ia, "Oh Tuhan, Kam Raja, lau," nina. "Beres," nina Tuhan. "Kataken man batu ah, ndarat lau," ningen. Rrrr, na ndarat lau. Beres ka urusen lau. Pagi reh ka kalak Israel, "Musa, roti lau, roti lau, roti lau lalap. La sekali pe kita man jukut." Buat Musa, "Tuhan, Kam Raja, Tuhan. Jukut naka." Beresna Tuhan, papagina reh kai la itau. Gelol kal la itau reh, sampe la keri. Idahndu nande bapaku, adi sijadiken Tuhan e jadi raja, kerina masalahta beres banna kerina. Kai persoalenndu berngi enda? Latih ka ndu rukur. Jadiken Yesus Raja bas pusuhndu, beres bana kerina. La kam sehat. Jadiken Yesus jadi Raja, beres bana kerina. Dari F, ya. Sulit kam ekonomindu. Suan tomat la cina meherga, suan cina lobak meherga, suan lobak kol meherga. Sekali pe la kena, ah, sial kin aku e, labo sial. Durung-durung pultak. Langa jadikenndu Yesus jadi Raja. Melala masalah keluargandu, anak-anakndu lanai terajar. Begiken, adi kam ngajarisa lanai bengket. Jadiken Yesus jadi Raja bas pusuhndu. Ia si memberesken kerina urusan rumah tangga anak. Kai pe, kai pe, kai pe. Adi Ia jadi Raja, mari bas Natal enda, ula kita meriah saja, baju baru ngenca, man roti saja, rende-rende saja. Tapi penungkunenna, Yesus e jadi kai i bas pusuh peraten. Aku lit sada lagu si kurang cocok kuakap. Bahanlah Yesus jadi temuendu. Aku kurang setuju. Sebab kueteh Yesus e reh ku doni enda, Ia la merincuh jadi temue. Adi aku reh ku rumahndu, jadi temue rumahndu, reh nindu, "Pak Pendeta, ah kamarndu," nindu. "Ai aku la ateku siah nge ateku," nindu, gua nindu. "Teh las ko teh," nindu. Sebab temue la pernah berkuasa. Penungkunenku berngi enda, ise si berkuasa bas pusuh peratenndu? Kita mungkin berbeda-beda gereja, e la masalah, sebab denggo labo sungkun Tuhan gereja kai kam. Tapi si jadi masalah genduari, ise si jadi raja bas pusuh peratenndu? Mari bas berngi enda, ula bagi 2000 tahun si lewat, lawes ia ku Betlehem. Ingan pe la lit. Kerina lanai siat sampai ia harus tubuh bas karang asuh-asuhen, i bas pelangkah. Ise kin si mada doni enda, ise kin si nempa doni? Yesus. Nina kata Dibata, kalau tanpa Dia, tidak ada sesuatu apapun yang terjadi. Adi la erkiteken Ia, kai pe la jadi. Ia erkiteken Ia jadi. Ia si mada doni enda. Tapi reh Ia ku sada ingan si Ia empuna. Ingan ndai pe la nggit ngalo-ngalo Ia. Aku rusur ku kuta-kuta. Kuinget barenda waktu kitik-kitik denga rusur ku Surbakti, ku Tapanuli ah, lawes aku ku kuta-kuta. Kuidah babi pulah waktu si e. Ja-ja pe babi, ja-ja pe babi. Si heranna aku, i lebe-lebe tiap-tiap rumah lit pelangkah. Asal karaben, pernah enggo sibuk ia, tamana nakan babi bas pelangkah, jage mulai ia erlebo. "Ndonoh, ndonoh," nina i Surbakti. Adi Tapanuli ah, "Urji! Urji!" nina. Kai terjadi? Kiamen babi e. Ku ja ia lawes? Tumburina kerina pelangkah e? Lang, tehna apai pelangkahna, tehna ise si mada ia. Babi tandaina ise si mada ia, jelma la tandaina ise si mada ia. Sampe si mada pe reh ku Betlehem la lit ingan. Berngi enda guana nande bapangku, sitandai ise si mada kita. Sitandai ise si mereken kegeluhen man banta. Yesus, buka pusuhndu. Jadiken Ia jadi Tuhan, jadi Raja i bas pusuhndu. Kaulah Tuhanku, Kaulah Rajaku, Kaulah Rajaku, Kau yang termulia, Kau yang termulia di bumi dan di sorga, di bumi dan di. Sekali nari kataken, Kaulah Tuhanku, Kaulah Tuhan, Kaulah Rajaku. Yes. Kau yang termulia di bumi dan di sorga. Di bumi dan di, kusembah Kau, Tuhan. Puji, kumuliakan. Muliakan namamu. Kusembah Kau, Tuhan. Sembah. Aku la kueteh isi pusuhndu, tapi Yesus tehna. Tandaina kam, i sorga nari mata Tuhanta, Ia terus ku pusuhndu. Tehna masalah si hadapindu, tehna kendelenndu, tehna i masalah ekonomindu, tehna masalah kesehatenndu, tehna masalah rumah tanggandu. Itehna uga beratna akapndu ndalani kegeluhen enda. Ia reh ku doni enda untuk jadi raja. Gelah kai pe persoalenndu banci ibereskenna asal endeskenndu man bana. Lit kam berngi enda si paksana melala masalah ihadapindu. Tempat-tempat lanai lit jalan keluar, lanai lit penampat. Begiken, adi Yesus jadi raja, lit denga jalan keluar, lit denga penampat. Adi lit kam si susah, si ndele, si erbaban berat, si sakit, si masalah rumah tangga, anak-anak, ras urusan si debanna, sada masalah si erbanca latih kandu rukur. Adi nggit kam berngi enda ngalami penampat bas Tuhan Rajata nari, angkat tanndu kemuhen. La perlu idah kalak e, tapi Tuhan sorga nari idahna. Kam ngaku, "Aku perlu Kam, Tuhan. Aku perlu penampat bas Tuhan. Adi arah gegeh ngasupku, aku lanai ngasup menghadapi masalahku. Tapi adi Kam jadi raja, Kam si nampati aku." Kerina ikut-ikut aku ertoto, kataken, "Tuhan Yesus." Sekali nari, "Tuhan Yesus, berngi enda enggo kubegiken firman Tuhan. Ampuni aku. Adi bas wari-wari si lewat, mekatep aku nge si jadi raja, e maka bermasalah kegeluhenku. Tapi berngi enda enggo kubegiken perkataan Dibata. Sekali nari Yesus, adi 2000 tahun si lewat, la lit ingan i kuta Betlehem, berngi enda lit ingan bas pusuhku, kutalangi pusuh peratenku, tubuh Kam, Tuhan, labo sebagai tamu, sebagai raja si berkuasa bas geluhku. Bujur Tuhan Yesus, e makana, adi Kam enggo jadi raja bas geluhku, sampati aku, Tuhan. Tehndu kai masalahku, tehndu kai keberatenku, dudurken tanndu, sampati aku. Mulai berngi enda, lanai aku mbiar, lanai aku gentar. Kudalani kegeluhenku, Kam jadi raja bas geluhku, Kam si masu-masu aku, Kam si nemani aku. Bujur Tuhan Yesus. Haleluya. Tuhan Yesus, kawanndu ngadi ngerana. Tapi Kesah Si Badia kam langa ngadi. Terus kam ngerana, terangi perkataan Dibata, terbagesen, gelah iangka kami rahasia-rahasia firman Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, endesken kami toto kami enda. Ras-ras kita ngatakenca amin. Amin. Berikan kemuliaan man Tuhan. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin.